يهتم الطالب اليوم بتعلم اللغة الأجنبية لما لها من فوائد ومزايا كثيرة، منها تطوير قدرة الشخص على التعامل مع مهام متعددة، إلى جانب جعل الشخص أكثر مرونة وانفتاحا على الثقافات الأخرى. ابتسام حارش حاورت بعض الطلبة حول الموضوع وأعدت التقرير التالي. لا شك في أن اكتساب اللغة الأجنبية ضرورة ملحة للطالب في عصرنا الحالي، فأهمية تعلم اللغة الأجنبية تزداد أكثر فأكثر نظرا لمتطلبات الدراسة وكذا مواكبة ما استحدث من معارف. نحب بزاف les langues وماذا بيا نتعلم كامل les langues vu que انا راني حندير journaliste، donc j'aimerais bien نعرف كامل les langues، anglais، français، turc، espagnol، parce que اللي لازم نتعلمها بزاف c'est anglais، parce que peut-être ان شاء الله نولي journaliste، je suis appelée de sortir، donc لازم نعرف كامل les langues. L'apprentissage des langues, c'est très important, surtout dans la vie d'un étudiant, parce qu'on vise toujours pour partir continuer nos études dans d'autres pays. Donc l'apprentissage des langues, c'est très très important pour l'étudiant, quelle que soit la langue. في مجال البحث العلمي مليح بزاف تكون تعرف اللغات. علاه؟ parce que تقرا بلغه البحث خير من تقرا بلغه الترجمه. كما نقولوا تقرا بحث بالانجليزيه، تقرا بالانجليزية خير من اللي تقرا بالعربيه، خير وخير. بحكم التخصص، تعلم اللغات يهمني بزاف، surtout plus tard في مجال العمل. نحب نتعلم beaucoup plus l'anglais، mais la langue اللي نحبها c'est l'allemand. بحكم هذه الضرورة الملحة لتعلم اللغات الأجنبية، نجد العديد من المدارس المتخصصة في تعلم اللغات الأجنبية، والتي أكد القائمون عليها بالإقبال الكبير للطلبة على تعلم اللغات. Ces dernières années, on a constaté vraiment une forte demande pour la langue allemande déjà. C'est dû sûrement donc à une ouverture d'immigration en Allemagne. C'est-à-dire les autorités allemandes ont ouvert, ont donné des opportunités pour nos étudiants et nos professionnels pour intégrer le marché de l'emploi en Allemagne. Les jeunes Algériens qui veulent quitter l'Algérie ou bien poursuivre des études supérieures à l'étranger. Voilà, c'est l'astuce. Beaucoup de gens aussi voyagent. Et voilà pourquoi il y a cette demande sur la langue étrangère, les langues étrangères, notamment l'anglais, l'anglais académique. أصبح تعلم اللغات الأجنبية للطالب حتمية، لأنها داعم له على المستوى الشخصي، كما لها آثار لا يستهان بها على مسيرته الدراسية وحتى المهنية.